Dagiti sasarita ni Lola Angela. Bueno obing, agulima kan agtal na kayon. Tayrugi tayon ti sarsarita tayo ana paulwan. Ni bestre nga antukab. Malaksid a pilosopo. Nalukupay ni bestre obing. Kadayta ti kagura da kankwana iti lugar da. Adda pay ugali da ito'y nga agtakaw kadagiti taraken ti kalugaran na. Kat uray no nabistudan, pulos adi na aklunan ti basol na. Maamakmet dagiti kalugaran na amang tatsar kankwana. Gaputa amu dakat nga rod ti kinaloko na. Iti maysa nga aldaw. Kat. Ala, bestre, nangalamday ta natay a manok. Ija inalada ni Matyas. Apa nga inalamday ta ngay? Natay matan. Iso nga rod nga inalak. Tay supay asidaan. Anya, di ka ka di mariak. Amang ano peste tim patay day ta. Anya kumangay. Kat may luto mo it. Anya ka mutan, bestre. Diyak kayat day ta. Nagadung artim. No di mo kayat, saan lang? Saan ka amang mangan no di mo kayat da ito'y? Basta siya. Itinolak da ito'y tapno adda si daan. Ayan ni bestre nga asawa, anak ko. Aday jayan ti dalikan, nanang. Aglutluto. Anya ti ilutluto na. Tain sangpot na Tain natay a manok. Anya, ay sus. Husto nga rodjay ko na ni Matyas. Ni bestre tinangala itinatay a manok ijay arubayan na. Makapaariyak nga ro ti aramid ni bestre. Diyak mairusok ti kasdi nga aramidan na. Madurmanak. Ay na bestre. Sardeng amon, tinagalas nga aramid mo. Anya nga aramid kumot nga ibagbagam sika bakit insyang? Di kan agin diti ammo barok. Ag dinamag diti lugar tayo, amapan mo alalaan dagiti natay adingwan. Samon to ilutluto asid sidaan. Ay, bakit insyang? Mabalin ka di. Saan ka man asama na o? Apay, ada ebidensya mi tikas nga ibagbagam. Ha? Isusumardin ka man. Ang mga nudyak malapdan ti bagik. Ket noon niya pa iti maaramid ko kan ka abakit. Anya jay kunan, Tino? At dagayam lakay nga agnanad iti pusag ti kabakiran dito'y ayan tayo. Oh, ita man pa'y anaamuak da ita. Ket nabaybayag tayo nga agnanad dito eh. Kat uray sakmat. Uri ka, kasano anaamuam? Nasalaw ko idi nangayo ak. Ingkuyog na iti pagnanaadan na. Nga da iti pusag ti kabakiran. Kat amaw, bestre. Nagado ti dingwan day jalakay. Anya? Day ta ti agpaisaw. Nagado ti taraken na adingwan. Kat naglulukmag da sika. Madlaw a matartaripato da na imbag. Sigurado ka? Wan ko naklangarudan. Ngamin, ingkuyog nak iti mismo a pagnanaadan na. Anya man ang di pampanunutom nga aramidan, bestre. Itay pa di ka makaidna Anya ti bibiyang mumuit manit. Maturog ka kadilatan. Makadadaal ka iti panagplano. Mabalin ka di adi na kumalatan ikaskasaw. Sika ti makaam mo. Lukas ta ti kayat mo. Sige nga rod. Saan kan apakibyangan? Ala, maturog kan. Tada na patag-apang panunutan. Nasapa mo ta na si putak anapan iti kabakiran di manugang mo, kakang. Kasta aya. Wan, napalabas ko iti paraangan ti balay ko. Iso nalaang tadjakon in kaskasaw. Medyo maamakak mat ngamin iti manugang mo. Taamang ano sa bali ti pagawatan na iti maibagak kat agpong taot. Si kalakuman timang paspasin siya iti manugang ko, kakang. Awan anyaman na kanyak dayta. Naman niya ti mapan na aramidan iti kabakiran. Ay, jak amaw. Amangan numapan aganaw. Sa balit agparparik na kanyak, nanang. Anya, anak ko. Idi nga min rabi Kasla da plan-plano ni Bestre. Ha?
Nakaungat pa'y nga rod iti dinamag ko no apay adipay la maturog. Anya, Kat amkak nga amang ano day tati makagapo no apay anapan iji kabakiran. Anya tinapasamak ka dagito'y taraken ka. Apay nagado ka dakwada tinapistay. Sayang dagiti natay. Baga oras mo, Amalakay. Ha? Ay, pasensya ka no'y masidaga kaon. Makain inumak namin. Amangan no, damaitad mo nga inumak. Mabit lang baraw. Uray nak ditaw. Sayang dagito'y natay adingon mo, tata. An mo mga dagito'y? Kas nakaugalya. Ikalik baraw. Anya? Dayta ter aramidag kadagiti matmatay adingwen kaw. Ikalik ida. Ay, sayang dagiti karnida. Baraw. Dingwen ko dagita. Taraken kaw. Ibilbilang ko ida kasmet la tao. Isuano adda ti matay. Ikalkalik ida. Kasta ka day? Ay, patsi ka marigatan ka mangikali ita kadagiti natay ataraken mo. Tanay, nagaduda. Isuano anya ti kunam. Kas pangsubad ko iti panang painom mo kanya. Tulungan ka na mangikali, tata. Amom baraw. Husto ka. Marigatanak na talaga. Isuasaan ko apagkedkedan ti jayam. Ay, nasayata ano kasta? Mamuak ita no pangikalyan na kadagiti na pistyading wala. Kat kalyak to mutlaang taiyawid ko dagiti natayin ading wenda ito'y alakay. Malaman nanang, ngamawan pa'y laang ni Bestre. manet anak ko. Ang mga noon yan tinapasamakan ko na iji kabakiran. Ha, Amo tayo mo't amin alumugar anapagad iji kabakiran. Ngumno apay anapan nagmaymay sa ni Bestre. Agkidawak iti tulong kadagiti kalugaran tayo alalaki, nanang. Nasken ang masapulan tayo ti asawak. Napigad agdalyasat nga agawid no nasip ngetahin baraw. Isuanuan niya ti kunam. Umyan ka pa'y laang dito lugar kaw. Tamasapa ka langan nga agawid inton bigat. Asino ako mga gadgad ngay tata? Amok mata talaga na paggad. Kasayatan no umyan kan. Di kagdanak. Tapastan titimakan dito lugar kaw. Saan ka mabisinan? Agyaman na ka? Ala, mabit lang. Tamang isaganak itimakan. Amo ka na banog ka ng tulong kanyak. Anang ikali ka dagiti dingwon ko anatay. Mabit lang. Napintas na iti agundaway. Mismo tilakay adinanon ko dito iti nangijayang umyanak. Ket inton marnagan. Inak to kalyan dagiti ing kalimyan na tayo adingwan. Tayawit ko man. Sigurado nga ado akarne ti pakairanuda. Ladingitan mi manait. Ngamsaan mi anakita ni Bestre iti ipapan mi di kabakiran. Isu akapilitan na nagsubli kami matlaang ta delikado. Diyos ko, ayan nga rodo ni Bestre. San mi pay ngam mo? Ngam di kagdanag. Inton bigat. Agsubli kami matlaang di bakir. Tasapulen mi ni Bestre. Nakasalog akong manikod kabakiran. Nabanog ako ng ibaklay kadagiti insakok akinali kadingwan. Ay sigurado nga ado ti pakairanuda ka karne. Anyan ti naramid mo baraw. Nasurotan na? Balagan ka baraw. Iti kanito akanam ti karne dagiti kinalim nga ingkali tadingway. Agbalin kanto amay sa akita ti tumatayab. Atikan kanen na. Ket karne dagiti natayen nga ayo. Ahay, adulamin mo't nga ibagbagam si Kalakay. Sanak amamate ti balag mo. Magmauyong kakit di Makaamu ka! Kalata nagpukaw. Aha. Alilawon na klang ti panagkitak. Gaputan na bambanog akon. Ituloy ko katimag nang agawid.
Oh, anya manit. Talaga ka di mo kaya titaraw ngayon lutok? Ay na, bestre. Jakla kaya timangan iti dayta. Unay kan, nakabangbang long ti ayamo tinlutok a karne ti kalding. Nay. Ay, madurmanak. Nangruna kat amok asigo din anatay tinsangpot mo ading mo na pinartin. Di naklakit di mapakan iti dayta. Makamukha nga rod ah. Basta mga anak lata. Nagadungarte. Dinto ta nagimas ti mga ano. Ay na, siyak ti madurman iti kastangar aramida. Anya ti mapaspasamakad ka? Ha? Apay nagbalin ka matan at tumatayab. Naimatangan a mismo ni Manet, ti panagbaliw ti langa ni Bestre nga asawa na ubing. Nakaro ti panakaklaat daytoy. Ngamawan apolos ti amuna, iti napasamak iti asawa na. Napaliiw da anausem amangan iti karne dagiti napeste nga ayop. Tinasao at tumatayab, isu nga inawagan da daytoy iti Bestre. Nga idi agangay, nagbalinan a buetre, tinagan tinasao at tumatayab. Bueno, Bing, ditan tinagibusan ti sarsarita tayo, ngayon surat ni Ferdinand Feria, iti direksyon ni Mary Jane Castro, musika kan computer recording technician, Mark Molag, isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknak man kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, amakadulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipindasin siya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga oras yo amin.